Kita bakal buka guys. Di dalamnya itu guys ada panduannya. Ada panduannya. Jadi dalamnya simaknya. Ini dia SD magnetis. Alat ini bekerja dengan memperbesar dan menahan saluran udara pada hidung, sehingga suplai oksigen lebih maksimal. Dengan sendirinya, suplai oksigen kotak pun tercukupi. Jadi, mulut tidak perlu lagi dibuka untuk menghirup udara. Caranya gampang aja guys. Tinggal masukin ke rongga hidung. Ini dia. Sudah. Terus tidur.